Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва: الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. Аллагьдин дин агакьарзавай инсанар гьихьтин инсанар я? Абур Аллагьдикай кичӀезвай, валай Аллагьдилай гъейри маса садакай кичӀен тийизвай инсанар. Фикирзавач, идаз закай и фикирда: за и гаф лугьун тавуртӀа хъсан я, жемят заз акси экъечӀ мумкин я. Гадаяр, жегьилар зун гъавурда акьун тавун мумкин я. Жегьилри заз гьинтӀа тӀвар гун мумкин я. Ихьтин ихтилатар гваз гьакъикъат кьабул тавун, яни масада фикирдаллаз. Аллагьдин гафар агакьарзавай инсанар гьихьтин инсанар я? Са Аллагьдилай кичӀезвай. Ва масадалай асуллубур туш. Масадин гафариз килигна гьакъикъат тазвайбур туш. Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва: чна и пайгъамбаррин ихтилатар ваз Къуръанда гъизва вуч паталди? Ви рикӀ генани кӀевун паталди. Нугь عليه السلام 950 йисан къене тавгьиддиз, Аллагь садвилиз эверна. Дин исламдикай ихтилат авуна. Жемятди адакай лугьун тавур ихтилат хьанач. Ам жакьун тавур къайда хьанач. Адакай кьулухъай рахун тавур къайда хьанач. Анжах ада гьакъикъат тунач. Ибрагьим عليه السلام вири акси тир, куьне фикирзава, вири адаз акси тир. Бубани галаз акси тир. Буба инал са бязи Къуръан мана гузвай инсан лугьузва, ам ими тир лугьузва, да? Буба гаф кхьенатӀани ими тир лугьузва. Яни вири адаз акси тир. Анжах ада гьакъикъат тунач. لا إله إلا الله ада тунач садрани.